Atan tura a Ḥmed, arwa ṛṛay-ik a Ḥmed, nella di Paris, très bien, les restaurants, kulci ildi toute la soirée, ar nruḥ ar Marseille, ar nruḥ ar Marseille, ar ur Marseille, atan tura restaurant tɣiqet, win i d-newwi ara, d acu ara nečč tura? Ini, amek acu ara teččeḍ nekkini, ɛyiɣ, si kulci ɣyaq, kulci ɣyaq. Nekkini tura uɣaleɣ ɣer Paris, c'est bon. Ah, kulci ɣyaq di Paris, amek akka kulci ɣyaq akka di Marseille? Oui, ad yaf, yella, yella, ad yaf. Yella, yella, ah, c'est bon, ad uɣaleɣ ɣer Paris, c'est bon, c'est bon, ad uɣaleɣ ɣer Paris nekkini. Qqim dagi di Marseille, kulci yella. Ad k-fkeɣ ayaziḍ yiwwas yesɣaren. Oh, ini wallah. Wallah. Bah, ça fait plaisir. Ad neqqim di Marseille. Ayaziḍ n Ssaḥel yiwwas yesɣaren. Ah, nekkini ttamneɣ ara s les preuves. Merci, mon ami Mik Mik. Nekkni s les preuves, ay aḥbib. Ṣaḥit, ay aḥbib. Merci beaucoup. Akken suiviɣ ama d apulayi-agi. Akken arǧu dagi. Les preuves dagi nhedder. Anṣuf yes-k, mon frère. Welcome. Marseille, Qasem, Marseille. C'est un Parisien, keččini neɣ? Parisien, la femme. Hein? Marseille, Parisien. Moitié, moitié. Non, un barbecue qui nous arrive. Ah ouais, merci. Obligé. Voilà. Heggan-aneɣ-d barbecue warrac-agi. Ça fait plaisir. Avec tout ce qu'il faut. Mais dagi, Marseille, kif txedmen les brochettes, hey. D afelleq. Ah, d azegdeg. D azegdeg. Ah, elles sont préparées à l'avance. Préparées à l'avance. Ah, bah, ça fait plaisir. Ssnen-as i tmajda-k. Eh, mais ẓer belli on n'a pas le droit ad nessiɣ times deg winat di les jardins. Eh ben, écoute, il y a une plage spéciale pour ça. Qui fait des barbecues, c'est l'Estaque. L'Estaque. Et comme par hasard, Stack, stack. Stack, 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 5 kilomètres de Marseille. C'est une plage spéciale pour les barbecues. Et les familles ttemlilin donc, non, toute la nuit. Eh, ça fait plaisir. C'est ouvert à volonté pour tout le monde. Ah, bah, ça fait plaisir. Voilà. Welcome to Marseille, Alex. Et comme par hasard, il y a un ami qui nous a appelé, asmi ḥṣiɣ di Marseille, il y a 3 ans de ça. Netta d-iruḥen ɣur-neɣ, yettawi-aneɣ-d Coca, il nous a invités ad neṭṭes deg uxxam-is, et cetera. Et bah, comme par hasard, iwayen-aɣ-d ass-agi di Marseille, isawel-d. Et comme par hasard, c'est lui le responsable de la sécurité dinna, yenna-k aql-iyi-n, xas tessaɣem times ma ulac uɣilif. Ḥadret kan iman. Voilà, vive Marseille, Marseille, kul kra. Ah ouais, vive Marseille, vive Marseille, vive Marseille. Tout est ouvert. Ad nettqeṣṣir kan. Tura nettraǧu le feu du bois-nni, hein? 22 heures, les boucheries, les boulangeries. 22 heures, boulangerie, épicerie, pizza. Oui, dans Marseille, il est bienvenu. En plus, il fait beau, on voit le ciel. Ur teqreb tmurt. Ah, wallah, ma yeskaddeb umɣar. Wallah, ma yeskaddeb umɣar. Wallah, ara k-ibarek Rebbi. Wallah, avec plaisir. Wallah, ɣ-d-tiniḍ isem-ik, isem-ik. Rafiq, Rafiq Bouzgan. Rafiq Bouzgan. Commune de Bouzgan, village Sahel. Village Sahel, commune de Bouzgan, k-ibarek Rebbi. Tanemmirt ay aḥbib. Ad nɛeddi, wallah, aqbel ad nɛeddi, ad nefṭer dayi. Saḥit. La communauté, atan yewwi-aneɣ-d, wallah, mačči, wallah, ad aytmaten ad nett-id-iruḥen spontanément, la preuve, ad twalim s la blouse, iruḥ-d spontanément. Yewwi-aneɣ-d apuli, feu du bois. Ma d barbecue-agi, d Qasim i t-id-yewwin, voilà. Ccix Qasim i t-id-yewwin. Mais, ad s-ibarek Rebbi, uqcic-agi n Buzgan. Atan yewwi-d un poulet feu du bois. Feu du bois. Ah, ad ibarek Rebbi. Eh ben, ça fait plaisir. Les pommes sautées. Les pommes sautées. Ah, les Parisiens, smeḥ, ma yella wi yettayasen ad yisemmeḥ. Ma yella wi yettayasen, seččin semmeḥ. C'est bon, saḥitu. C'est bon. Ah, feu de bois, mazal yettwaḍ.